Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӑкӑ нуши пӗтмелле Ҫӗрпӳ кӗперне кӑҫал хута яма палӑртаҫҫӗ. Тӗп тӗллев ҫул ҫинчи йӗркелӗх. Автоинспекторсем професси кунӗнче те хуралта. Ӗҫ киленӳ кӳрет Шупашкарта ӗҫлекен ҫамрӑксен форумӗ иртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашӗнчи «Единая Россия» партин депутачӗсемпе тӗл пулчӗ. Ӗҫлӗ калаҫу тӗпрен илсен Чӑваш Енӗн ҫитес ҫулхи хыснине калӑплас тавра пулчӗ. Ытти саккун проекчӗсене те пӑхса тухрӗҫ депутатсем. Малалла тӗплӗнрех. Михаил Игнатьев ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджет политикине палӑртса ятарлӑ хушу кӑларнине пӗлтерчӗ. Ӗҫ хутӗнче палӑртнӑ тӗп тӗллевсем патшалӑх парӑмне чакарасси тата хыснана кӗрекен укҫа-тенке ӳстересси. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ депутатсен халӑхшӑн ӗҫлемелле, хӑйсен тытӑмӗнче пур йӗркене те пӑхӑнса пур ыйтӑва та федераци саккунӗсемпе шайлаштармалла терӗ. Канашлура пенси тытӑмӗнчи улшӑнусем пирки те калаҫрӗҫ. Вӑрӑм ӗмӗрлӗ ҫынсен йышне ӳстермелле. Вӑл 80 ҫултан кая мар пулмалла. Ҫӗршыв Президенчӗ регионсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Пенсие тухас ҫула вӑрӑмлатни ҫынсене малалла тӑрӑшма ирӗк парать. Вӑй-хал, ӑс-тӑн пур чух никама та ӗҫрен хӑтармӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре тивӗҫлӗ канӑва кайсан та ӗҫлекен ҫынсем нумай терӗ. Вӗсен шалӑвӗ вара пенси укҫинчен те пысӑкрах. Тепӗр енчен хаклас пулсан, пенси фондне кӗрекен хушма укҫа пенсин вӑтам виҫине ӳстерме пулӑшать, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Республикӑри хуҫалӑхсенче ҫу кунӗн кашни саманчӗпе тухӑҫлӑ усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Кӗрхисене акса хӑварма хальлӗхе районсенче 30 пин ытла гектар ҫӗр хатӗрленӗ. Ку енӗпе ҫӗрпӳсем маттур. Вӗсен кӑтартӑвӗ 3,5 гектар. Ҫав вӑхӑтра выльӑх апачӗ те янтӑлама ӗлкӗрмелле. Чӑваш Ен выльӑх-чӗрлӗх отраслӗнче ҫитӗнӳ тунин ҫӑлкуҫӗсенчен пӗри – паха та техӗмлӗ апата вӑхӑтлӑ хатӗрлени. Республикӑра ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, районсенче нумай ҫул ӳсекен курӑка 60 пин гектар ытла ҫулнӑ. Канашсен кӑтартӑвӗ 5 пин гектара яхӑн пулсан, тӑвайсем ку ӗҫе 5 пин гектар ытла лаптӑкра пурнӑҫланӑ. Елчӗксем пуринчен те малта, 8 пин гектара яхӑн ҫулнӑ. Утӑ хальлӗхе 42 пин ытла тонна пухса кӗртнӗ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтартуран 260% ытларах. Елчӗк, Комсомольски, Тӑвай районӗсенче ӗҫ кал-кал пырать. Ҫӗмӗрлесемпе Куславккасемсӗр пуҫне пур районта та сенаж хываҫҫӗ. Хальлӗхе 80 пин тонна яхӑн янтӑланӑ. Йӗпреҫ районӗнче силос тума пуҫланӑ. 1 пин тонна яхӑн хатӗрлеме ӗлкӗрнӗ. Республикипе вара пӗтӗмпе 250 пин тонна яхӑн янтӑламалла. Чӑваш Енри виҫӗ районта, Куславккара, Муркашра, Вӑрмарта витаминпа пуян курӑклӑ ҫӑнӑх тӑвассипе тимлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Тӗп вырӑнта ҫулсем ҫинче ҫынсен хӑрушсӑрлӑхӗпе лӑпкӑлӑхӗ. Утӑ уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Раҫҫейри ҫул-йӗр инспекторӗсем хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Асӑннӑ тытӑм йӗркеленнӗренпе кӑҫал 82 ҫул ҫитрӗ. Ҫул-йӗр патшалӑх инспекцийӗнче тӑрӑшакансен ӗҫне ҫӑмӑл тееймӗн. Автомашинӑсен шучӗ ӳссе пырать, ҫул ҫинчи лару-тӑру ҫулсерен кӑткӑсланать. Автоинспекторсен кулленхи ӗҫӗ ҫулсем ҫинче пӑтӑрмахсем шутне чакарасси. Йӗркене тивӗҫтерес тӗллевпе кӑнтӑрла та, ҫӗрле те, уявра та, канмалли кунра та тӗрлӗ вырӑна ҫитме тивет вӗсен. Иртнӗ ӗмӗрӗн 40-мӗш ҫулӗсенче Чӑваш Енре пурӗ те ултӑ инспектор шутланнӑ пулсан, паян асӑннӑ тытӑмра 600 ытла ҫын вӑй хурать. Хӑйсен ӗҫӗнче вӗсем кӑткӑс техникӑпа, тӗрлӗ хатӗрсемпе усӑ кураҫҫӗ. Професси кунӗнче ӗҫре палӑрнисене чысласси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Залра пухӑннисене уяв ячӗпе саламланӑ май Михаил Игнатьев патшалӑх автоинспекцийӗнче тӑрӑшакансене инкеке лекнисене пулӑшма яланах хатӗр пулнӑшӑн тепӗр хут тав турӗ. Инспекторсем епле сыхӑ пулсан та ҫынсен хӑйсен те асӑрханулӑх пирки манмалла мар. Кӑҫалхи пилӗк уйӑхра Шупашкарти ҫулсем ҫинче 210 инкек пулнӑ. Ытларах чухне ҫуран утакансене таптанӑ. Ҫул-йӗр инспекторсем черетлӗ тӗрӗслеве тухса халӑха хӑрушлӑхсӑр пирки аса илтерчӗҫ. Декабристсен урамӗнчи каҫӑсем пӗр-пӗринчен 300 метр хушӑра вырнаҫнӑ. Анчах темшӗн кашниех ҫак инҫӗше парӑнтараймасть. Пӗр хӗрарӑм ҫул йӗркине пӗр шикленмесӗр пӑсать. Киле васкать иккен. Инспектор аллине пӗрремӗш хут лекрӗ вӑл. Хальхинче ӑна кун пек тума юраман пирки асӑрхаттарса каларӗҫ. Тепӗр хут тытса чарсан 500 тенкӗ штраф тӳлеме тивет унӑн. Анчах пур чухне те водительсем кун пек мулкачсене асӑрхама ӗлкӗреймеҫҫӗ. Кӑҫал пулнӑ 79 тӗслӗхре ҫуран ҫӳрекенсене таптанӑ. Ултӑ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, 77-шӗ суранланнӑ. Пире икӗ ҫынна ҫуран каҫмалли вырӑнта таптанӑ. Ҫапах та ҫакӑн йышши инкексенче ҫынсене ҫул-йӗр урлӑ юраман ҫӗрте каҫнӑ чухне пулаҫҫӗ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх правилисене пӑхӑнманнине пула ҫакӑн йышши 37 инкек пулнӑ. Вӗсенче виҫӗ ҫынне таптан тесе калас килет. Водительсен те ҫул урлӑ каҫакан ҫынсене ятарлӑ вырӑнсенче каҫӑрса яма тӑрӑшмалла, асӑрхануллӑрах пулмалла. Пешеходсен те ятарлӑ вырӑнсенче кӑна каҫса ҫула каҫса ҫӳремелле кӑна. Тепӗр хӑрушӑ лаптӑк – Гагарин урамӗ. Ҫулӑн кашни енӗпе икшер йӗрӗм транспорт ҫӳрет. Пӗр кинеми хӑрамасӑр ҫӑмӑл машинпа троллейбус умӗнчен юраман ҫӗртен иртсе каять. Тимӗр урхамахсен ӑна ирттерсе яма тивет. Инспектора сӗт туянма васкатӑп тесе ӑнлантарать, каҫару ыйтать. Пӗр сехет пынӑ рейдра ҫулҫӳрев ӗҫченӗсем йӗркене пӑснӑ 15 ҫынна палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Рифат Фаткуллин, Игорь Зверев. Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх вӗсен пахалӑхӗнчен те нумай килет. Атӑлҫи Вятка тӑрӑхӗнчи автоҫулсен тытӑмӗ кӑҫал Ҫӗрпӳ ҫывӑхӗнчи кӗпере туса ҫитерме шантарать. М7 аслӑ ҫул ҫинче Ҫавал урлӑ хывнӑ кӗпер малашне чӑрмавлӑ пулмӗ. Унта паян хӗвел хӗртнине, ҫумӑр ҫунине пӑхмасӑр тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫсемшӗн яваплисен паян алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук. Эпир патне пыракан ҫула юсаса ҫӗнетмелле. Нумайлӑха чӑттӑр тесе унта икӗ сийпе асфальт хума палӑртаҫҫӗ. Ҫумӑр ҫунӑ хыҫҫӑн е кирлӗ ҫырлӑ кӳленчӗксем ан пулччӑр тесе шыв юххисем тумалла. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхне пӑхӑнса ҫутакан юпасем вырнаҫтармалла. Иртсе каякан транспорт пӗр-пӗрин ҫине кӗрсе ан кайтӑр тесе карта тытмалла. Ик эрне каялла ӗҫе кӳлӗннисен тар кӑлармалӑх пур. Виҫпӳрт салинче пурӑнакансен ыйтӑвне те тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ялта пурӑнакансен малашне хӑйсен чарӑну павильонӗ пулӗ. На сегодняшний день работа. Паян кунта икӗ сменӑпа 44 ҫын ӗҫлет. Пурӗ 17 техникӑна явӑҫтарнӑ. Веҫех йӗркеллӗ пулсан юсава палӑртнинчен маларах октябрь уйӑх пуҫламӑшӗнче ӗҫлеме пултаратпӑр. Пур ӗҫе те вӗҫлеме 282 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Контрактпа килӗшӳллӗн ҫак ҫулталӑк вӗҫӗнче Ҫӗрпӳ кӗперӗ ҫывӑхӗнче асфальта тикӗслекен, грейдер, бульдозер тата ытти юсав техники тӑмалла мар. Такӑр ҫул ҫеҫ тӑсӑлса выртмалла. Руль умӗнче ларакансене юпа уйӑхӗнчен вара кунти транспорт пӑкки канӑҫлантармалла мар. Ҫапла пултӑр тесен республика ертӳҫисем те тӑрӑшӗҫ, ӗҫе алӑран вӗҫертмӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Леонтьева, Александр Петров. Утӑ уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗ чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлне Андриян Григорьевич Николаева асӑнмалли кун. Паллӑ космонавт 14 ҫул каялла пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ пулин те кашни ҫулах Шуршӑл салине ӑна сумлакансем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Мухтавлӑ ентешӗмӗр пиртен уйрӑлнӑ куна ҫанталӑк та ҫумӑр ҫутарса паллӑ турӗ. Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ Андриян Николаев хӑйӗн юлашки кунне чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ирттернӗ. Ҫав кун паллӑ космонавт Шупашкарта иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри ял спорт вӑййисенче тӗп судья пулнӑ. Те хумханнипе, те ытла хавхаланнипе ӑмӑрту пынӑ вӑхӑтрах унӑн чӗри тапма чарӑннӑ. Паянхи кун вӑл пирӗн пурнӑҫра сывӑ ҫын, пирӗн вӑл чӗрере пурӑнать. Мӗншӗн тесессӗн ҫын вилет пулсассӑн, эпир ӑна манса каятпӑр пулсассӑн, ҫын, пӗле калас пулать ӗнтӗ, ҫухалать. Андриян Григорьевич хӑйӗн ырӑ ӗҫӗсене тунӑ майӗн пирӗн республикӑна аталантарма пулӑшнӑ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл вӑхӑтра Совет Союз космонавтсем питӗ вӑйлӑ шайра пулнӑ. Тӗнче шайӗнче пулнӑ. И вӗсен ҫырӑвӗсем яланах панӑ результат. Экономикӑна алӑнтарма, заводсам тумашкӑн, тӗрлӗ тӗслӗ техника илсе килмешкӗн, ҫул-йӗр тумашкӑн. Шуршӑл музейне ҫулсеренех ҫӗнӗлӗхсем кӗртсе тӑраҫҫӗ. Кӑҫал кунта Хӗвел ятлӑ фонтан уҫӑлчӗ. Унсӑр пуҫне халӗ музейӗн куҫса ҫӳрекен пӗчӗк кӑтарту уйрӑмӗ те пур. Ун валли ҫӗнӗ телескоп туяннӑ. Халӗ музейрен аякра пурӑнакан ҫынсене те тӗнче уҫлӑхӗпе паллашма пулӑшать вӑл. Космоспа хавхаланасси кунти халӑхӑн чунӗнче ачаранах аталанать. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Елена Николаева чемпионкӑн та. Пӗчӗкренех пирӗншӗн Андриян Григорьевич вӑл кумир пулса эпир унӑн маттурлӑхӗпе ҫитӗннӗ эпир. Ҫавӑнпа та пирӗн вӑхӑтра урӑхларахчӗ. Ачасем кам пулас килет тесессӗн космонавт пулас килет теттӗмӗрччӗ. Ну, спортсмен пуласси маншӑн вӑл тоже ӗнтӗ вӑл унӑн примерӗпе. Космоса ведь-ха пурте вӗҫсе каяймаҫҫӗ. Ҫутӑ ҫӑл ятлӑ фольклор ансамблӗ вара хӑнасене Андриян Николаевӑн чи юратнӑ юррине аса илтерчӗ. кӑларӑм валли Алена Алексеева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Пӗлтӗр ҫурла уйӑхӗнче республикӑра ҫӗнӗ поликлиника проект ӗҫлеме пуҫларӗ. Ӑна сывалма килекене тулли те паха медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерес тесе йӗркеленӗ. Сывату ҫурчӗсенче черет пулмалла мар. Тухтӑр патне канлӗ кӗрсе тухма май килтӗр. Пулӑшу ыйтма килекенӗн тата ӑна параканӑн вӑхӑтне перекетлемелле. Ҫакӑ ҫӗнӗ поликлиникӑн никӗсӗ. Паян ку проект республикӑри 18 сывату ҫуртӗнче пурнӑҫа кӗрет. Шупашкарти Осипов ячӗллӗ пульницӑра, акӑ, алӑкран кӗрекенсене администратор кӗтсе илет. Кӑмӑллӑ пике ҫынсене, вӗсем мӗнле тӗллевпе килнине кура, ӑҫта каймаллине кӑтартса ярать. Регистратура та кунта уҫӑ. Ҫакна сывалма килекенсем те палӑртаҫҫӗ. Я бы хотела сказать, отметить Эп регистратура пирки каласа хӑварасшӑн. Ятне ҫырса хуни питӗ чаплӑ. Хӗрсем кӑмӑллӑ, тимлӗ, кулса ҫеҫ тӑраҫҫӗ. Малтан регистратура йывӑҫ чӳречесемпеччӗ. Йытӑ йӑвине пуҫа чиксе пӑхнӑ пекехчӗ. Халӗ кунта ирӗклӗ, чечексем ӳсеҫҫӗ, жалюзи, ҫаксем пурте савӑнтараҫҫӗ. Пӗрремӗш хутра васкавлӑ пулӑшу паракан пӳлӗм вырнаҫнӑ. Ҫакӑ терапевтсен ӗҫне чакарма тата сипленме килекенсен ыйтӑвне тӳрех уҫӑмлатма май парать. Функционаллӑ диагностика вырӑнӗнче хальлӗхе юсав пырать. Кӗҫех вӑл та алӑкӗсене уҫмалла. ЭКГ, УЗИ, талӑкри мониторинг – ҫаксем пурте пӗр вырӑнта. Тӗп хулари Афанасьев урамӗнчи ача-пӑча пульницин алӑкне уҫсанах ҫутӑ та хитре стендсем куҫа тӑрӑнаҫҫӗ. Унта пациента кирлӗ пур информаци те ҫырӑннӑ. Вӑл е ку тухтӑр пӳлӗмӗ ӑҫтине, сывӑ ачасене хӑш кун йышӑнни тата ытти те. Шалти логистикӑна йӗркелесси – ҫӗнӗ поликлиникӑн тепӗр юхӑмӗ. Ку сывату ҫуртӗнче ултӑ участок. Унти педиатрсем ултӑ пине яхӑн ачана тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ поликлиника проектпа ӗҫлекен сыватмӑшсенчи улшӑнусене тухтӑрсем кӑна мар, сипленме килекенсем те ырлаҫҫӗ. Ҫитес ҫултан Чӑваш Енри пур сывату ҫурчӗ те ҫак йӗркепе ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова. Шупашкарта ӗҫлекен ҫамрӑксен форумӗ иртрӗ. Кунта республикӑри 21 предприяти хастарсем хутшӑнчӗҫ. Яшсемпе хӗрсен вара хӑйсен проекчӗсене те ушкӑнпа пӗрле ӗҫлеме пӗлнине те кӑтартма тиврӗ. Поднимите руки вверх. Put your hands up, come on, show your spirit. Ӗҫлекен ҫамрӑксен форумӗ пирӗн республикӑра пӗрремӗш хут иртрӗ. Виҫӗ кун пынӑ слетра ҫамрӑксем президент грантне ҫӗнсе илнӗ проектсене мӗнлерех пурнӑҫ панине кӑтартрӗҫ тата чи аван ӗҫлекен ҫамрӑксен канашне суйларӗҫ. Эпир кунта паян уҫӑлма, выляма килтӗмӗр, ҫынсемпе паллашма килтӗмӗр. Тӗрлӗ предприятисенче ӗҫлекен ҫамрӑксен пӗрлӗхӗн тӗп тӗллевӗ яш-кӗрӗме пӗр вырӑнта ӗҫлеме хӑнӑхтарасси. Ҫак ушкӑнсем ӗҫе вырнаҫакансене коллективпа туслашма тата тӗрлӗ уявсем ирттерме пулӑшаҫҫӗ. Пӗрле тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнни ҫынсене тачӑ ҫыхӑнтарать. Ӗҫтешсем вара кун хыҫҫӑн пушӑ вӑхӑта та пӗрле ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкарти машина тӑвакан заводра ӗҫлекен яшсем вара хӑйсен предприятин гимнне те ҫырма пултарнӑ. А я работаю рабочим на работе, на машиностроительном заводе. Наше место у станка и, между прочим, железо, дерево строгаем, рубим, точим. Форумра тӗрлӗ профессипе тӑрӑшакансем ушкӑнсемпе ӗҫлерӗҫ. Пӗрисем ҫамрӑк тухтӑрсен, теприсем вӗрентекенсен ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Инженерсем те тухӑҫлӑ проектсемпе паллаштарчӗҫ. Вӗсенчен кашниех хӑйсем тӑрӑшакан организацири ҫамрӑксен канашӗн хастарӗ. Унсӑр пуҫне хула е район шайӗнчи акцисемпе уявсене те хутшӑнма вӑхӑт тупаҫҫӗ. Час-часах ырӑ ӗҫсем тӑвакансен шутне те ҫырӑнаҫҫӗ. Калӑпӑр, медик-волонтерсем урамсенче ваттине те, вӗттине те тӗрлӗ чир-чӗртен мӗнлерех асӑрханмаллине вӗрентеҫҫӗ. Это делается для того, чтобы Эпир ҫынсене пурнӑҫри йывӑр вӑхӑтра пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Шел пулин те, ялсенче ватӑрах ҫынсем нумайрах. Вӗсен шутӗнче пӗччен пурӑнакансем те сахал мар. Пӗрин тӑванӗсем пачах та ҫук, е ачисем аякра пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсемшӗн эпир пулӑшни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Эпир пӗрле пуҫтарӑнса тем тума та пултаратпӑр. Ҫамрӑксен ушкӑнӗсем тӳресене хӑйсен кулленхи ӗҫӗсене кӑна мар, сцена ҫинчи пултарулӑхӗпе те тӗлӗнтерме пултарчӗҫ. Уявра янӑранӑ сӑвӑ-юрӑ ахаль сӑмах кӑна мар, кашни сӑмахра пурнӑҫа ырӑрах, сывӑрах тума тӑрӑшни палӑрать. Той синевы, сила поколения, той синевы, научное мышление, той синевы, прорыв десятилетия, той синевы, на годы, на столетия. Паянхи кун пирӗн республикӑра ӗҫлекен ҫамрӑксен канашӗсем 130 ытла организацире пур. Ҫулсеренех вӗсен йышӗ ӳссе пырать. Тӑвакан ӗҫӗсем вара курӑмлӑрах та сумлӑрах. Волонтер, ты тоже волонтер. Россия все же верит. кӑларӑм валли Алена Алексеева, Ольга Пырочкина, Александр Петров. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.